Tako. Ne živa, Ja ću slikat. Profesionalno objašnjenje. Nemoj dirat, Rako. To je on, to ti je moj kamera. Koji ga vragat. Ajde, Vinko, objasnite nam. Ti ni dobar ne pije, je tako da je? Evo ja glumica to ništa zajebava. Znači, razumimo zašto čovjek popije prvi mižol vina i razumimo zašto popije drugi. A objasnite nam zašto treti, četvrti, peti, šesti. Ana Vinko. Nikad ima kraja. Idi dalje. A? Idi dalje, idi. Nemoj mene zajebavati. Nemoj ga snimati. Pak bi tu spa. Roneš. Ja sam tu spa i spaću. Ajde, jedno naučno objašnjenje. Ma idi ti, svako ti objašnjenje. Koji na okolo malo. Kir. Gle, ova gorička. Gle. Nema, ja ću piti, ne samo kako ti držati mižol. Sutra Danica, ča pijete? Vino, belo vino. Belo vino, muškat, jel tako? Ja nikako nisam. Gospođa Šugar, ča vi pijete? Vodu. Vodu? Ona čeka muža. Moram biti vino, znam dobro. Dok ledujda. Već je on jedan mižolić na mjesto tebe. A vi, Barbatere? Ja pijem krvavo vino. Znači, vi ste na prvoj čaši. Ja. Ali zada ne bude. Zora je između, ne pije ništa. Načinjek nije, uvijek. A Vinko? Ja ću, Vinko? dok sam žiću i piti i zajebava se. Aha. Jurag me da ko neću. Ko za mirik i ko neću. Je tako? Nema zašto. Je. Ona misli da je najpametnije kako i ti. Nema zašto zamiriti. Samo pitam pitanje, zašto, kako se čovjek osjeća nakon petega mižola? Za šestega. Veselo? Za šestega, Boga ti prav bude, za šestega. Velika razlika između jučera i danas. Je, ti me žena, ona i ti Mina, snima. Prema tebe se nije bolje da tako malo popije i da kušeljane. Zajebavaju. Ja, Niste ženske proklete. Ćete nam malo zapjevat? Ajde, pjevaj ti. A? Pjevaj ti kao i ona sinoć. Evo, odaberite pjesmu. Pitaj Pireta. Piret zna ono po tomu. Ja ne znam, ali krasno. To je kasno počelo pored mene hoditi do smrt. Ljubav popilo. Prijano, znaš li ko naš? Prijano, Ja. znaš ti ko? Samo se brane Orijane. Orijano, dosta. Orijano, znaš. Where is Oriano? Here is Oriano. Oriano. Are you drinking wine or beer? Pepsi? Marita. Did you try the wine? No, I don't think so. It tastes really good. Just beer. Just beer? Orijano, kada je pa reći malo? Kalaj. Pravi, da. Evo ti je rakoj. Vidite ću imati času. Njega što šviklika, sad treba This is fifth glass. I to je lipo u garaži, gle kako lipo je. Which is beautiful garage. Pudničaj. Garage. We are in the garage. Ja smo i slike delali, kako zađe lipo slike. And it's raining outside. Tako, Rain, rain, To će biti sve rain. u YouTube velica. Lega, Orijano, kada ti u Maretu? Gledajte se govori. Vinko, ćete kantat? Ja, Jura je neki kantat. ne ti digovi. Znači, kantadur fali. Je da. A? Ja. Ovo slavi rođendan On je u Istri. na Dvorini. Ovo mi je ovo, žeto žaje, ako ne drugić. Je jako. Oni se vole tamo Jože i oni i Javina, jaš? Šta ti či? Ti voliš? Neka snima. Kad ćete poći na Dvorinu? Kad padiš tiket. Koliko su tiket? $1 milijardi.
$1.000.000 je. Za 800 gremo ja... A za 800 je do Venecije. 800 je do Venecije. Ja ću šuti Vanac, ne na Veneciji. Sad biste trebali snimiti kakove dobre pjesme i staviti na YouTube. Nema tu YouTube. Nisam ni dobro pjevao, nisam ništa pjevao. Kako Hića pjeva? Mi Ja je kantamo. bila, u subotu si mogla snimat, sad je tu lej. Mi kantamo, mi ne Da pjevamo. nisi snimala nas, ja i Ivana kako smo kantale lipo. Ja. Ja vas nisam čula. A si mogla. A nisam Pa čula. nije ni drugi ću, ja ne nju, pogotovo